Táim ana-shásta bheith ar ais ar an bóthar arís. Tá tamall ann ó raibh turas agam féin agus m'athair le chéile. Bhí ana-chraic an uair dheireanach againn. Cur aithne ar cheoltóirí difriúla agus aithne arís ar seana-chairde agus bheith ag seinm cheoil agus bheith ag éisteacht le ceoltóirí agus bheith ag foghlaim uathu. An babhta seo, gheobhaimid ó dheas, tosnú i Múscraí i gCorcaigh agus raghaimid ar fuaid Chorcaí go Port Láirge, ansan go Loch Garman agus Cill Mhantáin. Tá an cósta san ar fad feiscithe againn ón bhfarraige i naomhóig. An uair seo beimid ar an gcósta ag féachaint amach ar an bhfarraige. Táim ag súil le am a chaitheamh le Daid chomh maith. Ní bhíonn bíonn deis againn am a chaitheamh le chéile leis an bheirt againn chomh gnóthach. Scaoil liom a bhastard! Is turas fionnachtain againn é i gcónaí. Ó, an ainm chruinn. A thig ná tit orm. Ach beimid ag roinnt scafaill. Hey! Ní haon díobháil argóint. Chomh fada is go dtiocfaidh tú as. Stop, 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 stop! Babhtaí bíonn fadhbanna le Beauty ach ní ligeann sí síos rómhinic mé. Beauty bocht. Ó Íosa Críost na glóire, cad a dhéanfaimid anois? Seana-leaid agus an seana-bhean. Bang! Agus caithfidh mé aire a thabhairt don bheirt acu. Ní raibh riamh istigh i bhfeidhm roimhe go dtí seo. Tá sí i mo chuma féin, tá sí rúnda ar tabhairt suas aon neomad.